tao kiti a phatchom dan ahet jeh uva tao khu hai thei talou ahi. Korea gam khantouna hi min aha seuvin, ipi jeh a khu banga khangtou ham tile, ha tao behseh uva khangtou ahi. Eihon khantou ding kidei ahi uva kitao lou chu. Na. Khantou ding kadei tiu chun ikhut dong te khantou ding. Vaichong jong hi khangtou le kati chu ken. In ho jong hi building kisa hen lang. Village ho jong hi khucha go ho kelkot jouse vom kei kei in black topping leng lut hen lang na. IT road kiti le mi amang se masa ahi. Atheng theng a sei ding a. Akihong a ve ve la kahung ta a, IT road iti ahile. Taona hoitah kimang hi, ahi chu hinga kinungle ding nam ti khu kigel masa ahi. Tun bana phadom tan, kahung masa laiya kiti le, kaneo jep laiya chu. Tun jong lin, kalin deh pon jongle, kaneo jep laiya chu. Kakhangdon jep lai ting katin. Hilaiya henu le hepa dam laiya, kahung ji laiya chun haosate. Hiche laiya kahunga kidang kasa da IT road gari kitou chu tuchan geiya hi kalungmit na lang lang ahi. Miho gari tou dan chu a-ong mong mong umlou, a-ong chu tayar seh seh ahi ne. Adang se chu kati ja hi akikhai tho jong um a bang langa. Ahile akikhai a, anung langa beh hong chu vet na ahile, akham phel phul a tama tam kit chu. Adan chu nisa bit a chu tou dan ahi chu. Vutvai jat khu jong la khoh lou chu mo. Achunga tou tam behseh a khu jouse jong khu hop lut thu thu le kichai tan ta chu na. Hichan geiya IT road te na minthan nau hi gari tou dan jong hi khat ahi lai. Kipa um kasan tuni hin, masang ngainan, gari jong tamtah alhai tan, kaja a ba ahile. Chule lampi jong, masang lai ngainan kiti chu kei kahung til lai sangin lampi jong anop anom ahi tan. Chule lai tui eiho toh kitu lei jong hoitah in thihna kidoh doh tan. I khantouna ho kamu e. Pathen kathangvah e. Tujan a hi ibola i tao diu. Ibola CoTU te hin amun amun a hi prayer conduct kabol u ham. Ahi chu taona athupi dan hi kahet ji uva. Keiho jong hi pastor ngan kahi ve. Kalibu neocha chai vanga hi. Gamkai khat po thei cheh kahung kikhop uve. Ahivang, keiho lah a tahsa phadompi na kanei u hi, oipu Thangsah dei hin. Ahinla tu masang jep chu ama nasatah in ahung dammo le. Themcha khat tu kah lah hin ahung gong dom in. Ama hi keiho lah a alen pen, anasa pen a kanei u ahi. Adang sese veleu chun thikam deh duh tabanga neimu diu ahi. Ahivanga chu gamkai khat po thei cheh Pathen lhacha pastor khat kahi ve. Ibola taona hi banga kigel khoh ham. CoTU prayer theme chu ipi ham tile, First Thessalonica bung 1 chang 17 na hi, pray without ceasing. Na, tan ti neilouvin, ahilouleh taona hi tansah hih beh uvin. Khaotan banga kho, taona hi tansah hih uvin. Mitsah hih uvin. Tao kiti hi hai hih beh uvin ti ahi. A important dan. Hiche hi CoTU prayer cell te theme ahi. Tujan a ibola i tao diu ham. Masang laiya thuhil masa ho Pu Chungthang te khang laiya chun kana melchih khat aumin. Amaho thuseina kalunga kana chin dan khat chu ipi ham tile, oi Pu Chungthang jong vaichunga velvel a nakou ahitai, aum tapon tuhin. Kasei khel loule, oi Pu Chungthang toh jong khatvei kahung khah lheh leh abangin vaichung. Mi nasatah ahi ama. Chungthang te ho, Hmar ho, Mizoram te ho, thu asei u le, lhagao vin kidang tahtah na toh hui ipi jeh ham tile, mi hi atao uvin ahi. Mi hi tao u chu. Taona kiti hi Pathen thahat kidraw na ahi. Na, prayer is drawing the power of God. Pathen thahatna hi keima kahisahna dinga hi taona kimang ahi. Hia sum hon ana seina uva kachin det khat chu, prayerless Christian is powerless Christian. Taona manglou kiti chu atha umlou beh Christian ahi ti chu. Mihem hile koi hile hat ngai, hatna. Tang Meitei ten Kukite tha chimit ding ti uva, hat phat uva hi. Gal jong hi hai tau te ti, ati nom lou thu a, i kichat u ta chu, agel sanga kiha ding chu. Kei hon ka lim aneo vanga kung fu themkhat kana jil jeh chun, Meitei ni ka ji lai le chakal si chu ka neo vanga Meitei hon imo noise talou chu. Amasa in jot lut uva chu, na ngak thade ura ti chu. Na lol hi ka meh ten dem ti chu. Kei chun la, nangni na meh ten am ken ka bol lam ta. Ahung len lhan chu, ani lon ana vam ta, ka khu, ka kiu chong a ka tal khat cha hai thei lou e. Na. Ahi chu amani chun imacha lou be a imu jeh a chu phatah a pang lhon lou chu. Kei chu ka neo jeh a hoitah a ka pan hi chu. Nethei a ka sei chu. Amani chu le, lin lhon ding kisong lhon inte, ning deh dua kho. Nei he nam kei se ti chu. Kei jong ka he jong ka ti lou, ka khet le mat da jeng ahi. Ka khat le, akama thi chung kikap jing chu, ahi chu nephu ka khat keh pi chu. Hoilai kikhen le thi po nam ti chu kihe kit le chu. Ta chu khat pa hung leng a, poison hoitah ka la, ka ta le, nung le nei. Ka neo vanga chu hoitah ka pan jeh chu ka khet lhu jing ahi. Ka chapa na chu siteni chun, ei khurum chu la khat pa chu ka tha got phat na. Tamo ei lan jare ti chu. Ahivanga kithat le college ka kai thei lou ding jeh a chu. Aban chu kibol be talou chu. Ahivanga mi kithat nom le chipa chu ka tha teitei di chu, i song khat jong ka mai kha ta chu. Ka bol di chu di chu. Ni ve leu chun thikam di don ni bon chu. Hoitah i pan a le ji ji um ahi chu na. Hia chu taona kiti hi, Pathen in jo la la neilou hatna, hatna hi. Iti dan a Christian iti hat mo ham ti chu vet nai le, i tao lou jeh uva kihat lou. Hia chu prayer is drawing the power of God, Pathen thahatna. Draw i bol nau hi chu. Hia chu tunin hat ding kati ti uva le, nampi taona ijeh a i tao ding kati lou pi chu. Family a jong, insunga jong, haosate insunga jong, taona hatna le ji ji um ahi chu. Ka sumil lou khat hilai a, aum talou, inu, nu kon chu. Taona hat chu. Haosa khat a tao tao a chu. Pathen lungsetna tuni chan gei a Vaichung hi Pathen phattheibohna um jing chu. Lekha them um jing chu. I kho i veng jong tuni chan gei a lum ahi chu. Houin hoitah jong kisadoh ahi chu. Hia tao kiti hi. Ibola i tao diu ham, tao kiti hi, Pathen thahatna i ngah na hi. Paul in ipi asei ham tao hatna hi. 2 Corinth 12 verse asei hi, "When I am weak, I am strong," ati chu. Paul in asei chu. Ka hat mo teng le, ka hat ji ti chu. Lungdon um lou a. Ka hat mo teng le ka hat ti chu, ahi thei thil lou chu. Nangho kho, keiho lhu a dinga chu kitoh thei lou chu. Ka hat mo pet in, ka hat e kiti chu iti thei dem kati chu. Ipi asei na ham, ka hat mo e tin ka mo um poi, ahat pa koma ka taovin, ka hat mo nalai tah chun Pathen hatna hi suhcham kim in aum e ti chu. Hallelujah. Na, in my weakness, ka hat mo na chun, God display His perfection. Pathen achamkimna, ahatna, athilbol theina chu ka hat mo nalai chun alang ji e ti chu Pathen thangvah. Meitei ten tha simit dinga, ningkum 2023, kum masa ti dei tai na. Kum masa 2023 May tarik 3 a chu in bol pen uva hin. Kiging lou hel a gal i do u ahin. Ahile ahat thina pen u chu i kigin lai lou lai tah u chu Meitei hat thi a thi a, hoitah a kigot tuh phat uva Meitei thi talou chu eiho jong kithi pan ta chu. Neh thei a kasei chu. Amasa chu i kisun talou pi u chu. Sapol meina KNT taona kanei a chu akap lou khat cha umlou chu. Eiho hi kisei uva meipum agin le mitlhi long a chu. Meipum athip mai le i mitlhi go thet le. Ahi chu eiho hi emotional a chet iva chu. Na. Tao aphai ta, tao telou pi chu i lungdon mong mong teng le kitao ahi. Nungah ho jong adongma pan chapa kahe, deilou bol an bol a dalhah mang jel tin le, alungdon man a tao jeng chu, O Pakai, ti se. Gollhang jong khuti ma. Icha ham khat hoilam khat accident ato le, acham lou a kitao ahi chu. Hichu khu taona ahipoi. Compulsion ahi. Naboina nataosah ahin, Pathen in taovin atia taona ahipon ahi. Bible a itaona diu chu ipi ham tile, Pathen in taovin ati a itao diu ahi. Pathen thangvah in um hen na. Hichea chu taona athupi dan. Power. Pentecost masanga chu Pathen in solchah 12 asoldoh masanga ipi asei em? Jerusalem dalhah in ati chu. Aum ding dan chu, do not leave the place of prayer. Taona mun dalhah in. Na insunga nachanu nachapa jongle, insung kikhopna, jao thei talou chapa kiti chu, lhagao lama ajam mang hitai. Insung kikhopna lunglut theilou mi kiti chu, achavai dinga kigu sai tai. Insunga Bible sima tao talou Christian kiti chu, chekhel dinga kigu sai tai. Hichea chu taona kiti hi, Pathen thahatna, ingana ahi, Pathen thangvah. Hichea chu taona hi thupi ahi. Hallelujah. Ahi chu natao tengle, Pathen in ipi napeh ding ham? Thahatna napeh ding ahi. Psalm 29:11. God gives strength to his people and bless his people with peace. Pathen in amite hi thahatna apeh ti chu. Hallelujah. Thahatna apeh sese louvin, lungmonna le chamna chu aphattheibohna ahi ti chu. Aumdan chu, natao tao a le nahinkhoa sum nahih jong, pai nahih jongle chun, lungmong sel a nakhosah ding. Blessing hi chu. Thil khat nasei kati, ka in meilhon ahal nilhah uva chu, ka inneipi hin apohnat behseh a kap a chu. Kadem lou pi chun mi numei ama hapan ahi jeh a chu, asum jong aman aha tu ahi jeh a chu. Mei akah a chu, kei hi kaloinu mitlhi long tah kakah nom ahi chu. Ahivang kakah tha sol lou hile chu. Kakah theilou chu, kei jong chu pohnatna ding kagel vanga chu kakah doh theilou chu. Nalainat lou ham, in mei kah kiti chu kilainat dan um ta ama hin kei joh chu eile oi mong chu. Ken kasei chu. Beta, Pathen thahat eipeh chu. Ka in kata ahivanga kakah theilouna chu. Solal in ahipoi, Pakai in ahi. Hallelujah. La. Pakai in kah in, solal in ahipoi. Pakai in akah a chu aneilou pa ipi khoh tah kakah doh. Mi in kah hon akah khah vam gasei tiu. Anu kan tompa in akah a chu kaha kah dan kiti lou. Na. Eia mong mong an toh khah tah kha ahu kinamsa lou hi chu. Mi ji thi man a khu eikikap lou. Eia an toh khah teng le vang chun kap dinga kigot got khoh khoh ngai lou chu. Kijun lha jing hi chu. Kei jong mi thina, mi akap ho alhem hat loi kahi kei. Mi lungmong loi jong hoitah kasei peh lungmong jing, itobang Pathen in charismatic, charisma eipeh chu. Pathen lhagao thilpeh. Ahivang ka inneipi blood cancer athi a vang chu. Kap lou dinga iti katao vanga kakah thotho chu. O Pakai, kamitlhi neitheh hulpin kati le, Jerusalem kalhun a, aman kamitlhi atheh ding kageldoh le kaha kah cheh. Achai chaina chu, asoh soh soh tante Pakai, tia ha kah kakah. Nethei a kasei chu, kikap thotho a chu. Eia mong mong ahi teng le chun, in toh khah chu. Jesu Pathen in, Atao ho hi thahatna pe chu. God gives strength. Natao a ahile, Pathen napeh ding hi, sum hilou chu, sana hilou chu, nagal jona ding thahatna napeh ding chu. Philippi bung 4 chang 13 a Paul in ipi asei em? I can do all things through Christ who strengthen me. Eihatsah jing pa vangin ijakai kabol thei ati chu. Hallelujah. Ahile Paul chun ijakai abol theina chu hoiya la ham tile Paul kiti hi phat jousea atao chu, atao jeh a chu tantih neilouvin taovin. Tanlouva itao ahile, ilhahsamna laitah chun Pathen thahat thilbol theina akingai ti hi Paul hinkho experience ahi chu. Hiche a chu itao diu chu me. Hiche chu taona kiti hi. Hallelujah. Pha nasah nauve, point khat. Pathen thahat. Vele chun, Ephesus bung 6 chang 10 a khu. Be strong in the Lord. Pakai a hat uvin ati chu. Eiho hi neh a kihat. Imun a kihat. Adang khanglou mi atamjo a incheng ho oi kha. Kei jong tai kam nop phat na ka oi hung khang chu. Kangpokpi lang kang lhun phat na hi. Ka lho khanglou ka oi khang. Ahi chu minister ten a kam le, as me tui thei behseh tin. Adang khang talou chu oi khang ahi chu. Na the ka sei chu. Ahi nai, tahsa khan jong, tahsa hat jong ngai chu, ahivangin, Paul in asei chu, tahsa hatna hi, lhagao a hatna ahipoi ti chu, hallelujah. Lhagao a hatna hi, hoiya hung um am? Pakai a hat in ati le, nangma hatna chun kinga den hih in, Pathen hatna nanei ngai ati nei chu. Hat ngai. Ka neo lai a chu kei ka lhoh kichem inte. Kipgen ho lom ka phah lou vanga, Touthang ho jong lhoh kichem loi kihi chu. Nangho lom lom vang kipah ana. Midang vang ka lhep lhah uva Kipgen ho vang alona ji ka het lou chu. Alona ji ka het lou. Ka lhah ahivanga chu ka khu uva kei lhoh kichem loi kei. Sei vang na seidoh hih pen. Kei ka neo uva pat a hi ka hat mo ka khet jeh ahi, ka kivoppi ho hi, ahat lou tah ka kivop lou hi le. Ka khu uva kung fu them cheh ni hi loi a ka nei. Abang le an nia ka kou. Ka nehpi chu. Amani chu apa kipah chu. Aneh lang podoh a kipang, asum toh a kipang. Ahivanga hoilai iche jongle kung fu master ni toh kivop jeh a koima chan icho ngam talou. Ka hatna chu kei kailou pi chu la. Ka hatna chu ka loi teni chu. Itobanga chu na hat mo kihe ni lang, Bible in Pakai a hat in ati chu. Oh. I nam u hi tuna i hat mo nau atam atam ta chu ve ta. Government of India, Government of Manipur in nasatah a eimite hi, ipi a ihet na narco terrorist a ihet. Khamna thei a kivei, khamna thei phungtu, kani, kani bol hih vo, kani kho hung lhung de he, tia Saikul langa ka sap mai le, upa khat in sei sei hi, lolcha sa, kamcha sa. Ipi sei jong le chu na kingah pi pon ti, ti tu upa khat in. Chipa chu sei sei u la thidoh tai ti chu ka kipa dan. Nena, sei sei jong le kan pon te ti chu. Ahile ipi sei kit na mei tu pia, oi pu. Kani phatchomna hi nang jong na het lou a na bol lou ahi. Bol pan la chu nang he khoh pen na hi de, ahe ti chu. Kani chu sum muna hin, kani chu galjona hilou ahi. Sum vang in ahin tunia hi, Government of India, Manipur government in, kani jeh a in do teng le khatcha na pan jou lou de. Kani in tha neilou ahi. Kani sanga hat jo chu, thutah a i din ahile koiman alona ji ahi. Tata ka sei chu. Vaichung te, ka ja ba le, kani le vang na bol pouve no. Ahivanga kani lou a vang akun ve ti chu. Hichu khu eiho pa va, hoitah ka letdoh le, tanglu ne, tangkong ngol ti chu. Lo. Bible chun Corinth a chu ipi asei em, bung 7 chang 1 a chun, "Touch not unclean things." Atheng lou popo sukhai in ati chu. Christian chu atheng ahi a chu, abul a iche teng le atheng lou tah chun kitimat nom lou chu. Kei hoi kham kham a, thengsan a kakivon jeh a chu touna nen lah a katou nom lou. Ui e chunga khun touvin lang 100 nape nge tile ama jong kavoh ding. Na, hithei lou vai. Hichea chu taona kiti a thupi dan. Pathen thahat dinga nau ve. Paul in, Joshua in gal asah laiya, Mosi bana pa, Joshua in gal asahna chu, Israel te ipi asei em? "The joy of thy Lord is thy strength." Na Pakai kipana chu nang dinga tha ahi, ti chu umdan chu, Pathen jong hi akipa lou va le gal asat lou. Kachapa neopa khu, chinga ching chu. Kei kilo chu. Aman kei hep lha lha jing chu. Mai mai lou chu. Hepa, namai sudan chu, nalalto e hepa, nan meh ja inge ti chu. Abana thilsoh ding in kihe lou chu. Ihung kijam in meh la nom a nom sa boi. Pu la la ni lha ve to. Tahsan um ta chu. Hepa, bazar a kache ding, 50 nin pe. 50 sei, amo sei lou chu. Ijen masat an meh joi ta nom ta bol an. Ta yo revival hung kichang ta sa. Nau la kava na lai ta bol pu la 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 sa. Chu tin la chun 50 thu mai le asei masanga kisat doh jing. Ipi ham ilunglhai phat na sa 50 ho chu ima dem kiti lou chu. Kila ta bai. Kisol ji. 50 thu masanga kalunglhai, eilunglhai sah chu. Hia chu ka pocket chu, kachapa neopa dinga ho, kihong jing chu. Na, alenpa kho le chat lou, alol ko. Bela ka ben in tin sa jao lou vai le, tuni en kangol de ti, sa ma ma. Aman asei chu, metui mo ni a kisuhjum sangin, ani a ni da aphai ti chu. Pangminlun bung 1 chang 1 chu. Ama chu metui mo chu, ane thei lou hi lei chu. Atui mo ni asang a chu, ni da da thei chu chong chu ken, ahoi e kati chu. Na, dulou sasa ni asanga, anga dap ve jong chu. Chapa ni kanei na kicheh lhon dan khat khu. Tha sia si chat lou. Alol a kon a kon kit chu, ahi chu alhangpi a mi thase alol kon chu. Mi hung pot tho ahile, mai me ne jongle mi, alhai masanga lol langa phai chu. Bang me di di khu, ihet lou kah ni leng lut jing hi chu. Jile kil po vai le kati na. La, mi pon tho kiti chun, bu du mo, me du mo nei lou chu. Achat lou hel. Tang Kangpokpi langa BP stroke a thi ho. Aphat achang lou va, imuli ho ho ne no vang. Achat lou ho hi chu. Achang a lai le. Chi pai jel jing chu. Ati le. Chi pai jel jing chu na. Tavai chung ho loi, lou kon kon ho loi chu ya BP ana thi dem thi ve tau chun. Tau hi jong lou chu no thi na di lou chu BP stroke chu. Ang khana sei. Hia chu be strong. Hat ngai chu, hallelujah. Hia chu prayer is drawing the power of God. Pathen thahatna eihon ikilah nau ahi. Anina. What is prayer? Taona hi ipi ham? Pathen thupeh e che. It's a God's commandment. Pathen thupeh chu. Pray. Chua hi Matthew a ivet na ahile, Pathen in seijui ho koma asei chu na. Hitia asei. Matthew a chu. 14:30 na chu, "Watch and pray." King James Version a chu, "Watch ye and pray, lest ye enter into temptation." Lhepna nalhah lou dingin chingthei tah in kiging geh in taovin. Na. Keiho theme chu le pray without ceasing. Pathen thupeh chu. Nupi khat, nupa khat agenthei seh le guhthim a houin jona, pulpit maiya dilsu a kap kap nupi chu imu thum lou ta chu. Igenthei e, hahsa e, boi e, Pathen koma ilhut popo a le naboi lou ding chu. Mi kon khat in ipi ham tile, ta Kangpokpi lang, Tuiang lang ho khun, alungthim akipa jongle, bender a chu. Alung agim jong kalhusa e tuni, bol de. Ti chu na. Kalung anga, uidul. Nalhusa na la ice cream ne tang. Goham asat pen a, asala achi. Kati chu. Vetang. Gentheina hahsatna inei jongle, eiho jeh a chu Pathen igabe lai le. Hichu seina chu Pathen in hatmo ahi chu ahivanga Pathen bel in lang chingthei tah in taovin. Lhepna nalhah lou te. Lhepna kalhah nom poi tiu sin khut dam ti. Lhepna lhah kanom poi. Lhepna kalhah nom poi tiu sin khut dam vo. Eimi ho hi lhepna ihol tho chu, lhepna ihol tho. Satan jong kiman lou chu, eihon iga hol doh chu. Hoi ana mama. Kalhah nom e. Ti chu. Pastor evangelist kon khat jong, lhepna kalhah louna ding o Pakai, nei panpin ti chu, ahivanga, nungah ho, ahon ahon in lasan pui lele ve. Alhem ding akipui lele. In lhem kha kha de kiti, kon khat in, alhem ding akipui lele chu. Gari neo a ka apukit nalai ve tu. Kichai ta. Chuvang hole, kilhep thoi talou chu. Kipan tai te ti le chu. Lama. Vaichung kahung masat pen a chu. Tua Pastor Kampu loinu ho nungah lai ta sa. Vaichung ten chonna naneiu chu ho. Pathen natong jouse keng nasohpeh u chu. Hoilanga nalah vai chu chu nana chepi ham kei jong ibol chah gu nu chu kati. Nungah ho hung kigol uvin tin hiche laiya Vaichung nungah ho chu hoi thei dan tua ho hi kamu behseh te hi. Chulang kha chu hoi thei u chu. Mel u jong len thei dul sat sut jeng uvin tin. Min nungah ho e ti le Vaichung lang an jut e kati. Ta hoi ong na hoi na chu, Kangpokpi langa um gam ta ve ti thu ya na. Ta chu ka keng sop dang kigo chu. Ka lungthim a chu nungah nei keng sop di chu, akidih ta chu, mihem hina chu kidei hi chu. Teson bou sop le kinom lou di ya, nungah na sop kiti chu kidei hi kati na. Lua. Ka dai ta chu, koima ka kijansah lou de. Ajeh chu eisolpa nasei hi, jen dinga hung kahi poi, ajen dinga hung kahi ati ahi. Ibola nabol ham kati le, keiho khoa kache nau ahi. Mi hijat kisop ta, oi pu nang vang hin alou chel e ti chu. Midang ho chu midang hin kei solal kahi kati chu. Ka kijan bol u ahi. Achaina chu aphai, Pakai Jesun seiju ho keng asop chu la oi pu ta. Akhuti le nahung kigol teng ken ka jan sop de kati chu. Gollhang khat dinga nungah keng sop chi ipi ho kisa do. La ha, sabon nu tin kijan chip thei chu la. Lo. Ahivanga lhepna najona dingin tao ding ati chu, Christian khat chu Pathen in vannoi a lhepna um e, amavang lhepna jona ding chu taona ahi ti ahi chu, hallelujah. Pathen thangvah in amen. Taona ahi chu. Hichena chu asop talou pi chu mo jong, che tauvinge tia che tau chu. Kana vahsel. Tuni chan geiya hi Pathen ministry kabol nai. Lhepna kalhah nom lou jeh a, taona jong kaman, ilhem thei dinga kona gamla tah a kakoi. Hallelujah. Tulai a toh kitoh lou chu. Aloi, ilhem ding ho kakinei lut di chu. Alham. Pakai, ju hi kangol jona ding tho neipen teng in, ichalpang laitah bottle khat kikoi le hoiya kijam doh doh. La, glass a ga kisung le, O Pakai, Ju a kon neipuidoh in tin taula chu, amen ati le, nalah a kituh chat ding. Ju hi laiya um ahile, Bible in asei chu, icha konin gamla tah in che mang in lang, taovin ati chu. Hallelujah. Hichu chu umdan e kati na. Atah chu hon ilhepna ilhahna thei chu naicha kikoi a kitao ahi chu. Nupi hon asakha uva khaini apoh uva, O Pakai, neh louva pha hen hijongle mihem hina in Pakai, ijat vei kakihabol vangin hepa. Kajou momo poi hepa. Iti mana jou nam nasakha uva um chu le. Ipi khaini jona da chu tao ho ho nga. O Pakai, so, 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 hen tai pai le kichai. Achu khaini jong chu apha poi nati a, ipi kho tah naneh a nahet nam kati. Natao kon teng le, nalahdoh thou khala, naneh a kona. Pakai. Nataona pan amen nati teng, nahet kit diu kha het thou thou chu. Bible in asei toh kitoh lou chu la na. Hallelujah. Ibola natao ding ham? Hep mang mang a kona gamla tah ma, nalhep phah louna dia natao teng le chun Pathen in chuchu chu la adei chu. Hichu chu taona kiti hi. Ahile ipi ti nam taona chu? What is prayer? Pathen thupeh ahi. Pathen thu ipeh uve. Anina, prayer is warfare. Gal kiti hi, taona kiti hi gal kidoupi khat kinei chu. Hallelujah. Natao teng le nang nahet louva, Satan chu najep ahi chu. Hallelujah. Taona nei, petang gal hung kipat pana chu kei vang, taona kanei a le normal tah katao lou, chuti tah katao chu. Biren in doi choi mi ko nei nei hi, Nazareth Jesu Christa mina kakah nahi. Biren in satja le sanga ja doi them anei hi, doi alha jouse, Jesu Christa mina boncha keiya, imacha lou dingin thu kape, katao. Chu kei katao le, Pathen in meilhou chu ajep hi chu la. Nang natao ahile, Pathen in namelmapa ajep hi chu. Tao kiti hi, melma ho khetna, melma ho jepna, melma ho lethuhna hi chu la. James Bible in, Diabol chu lethuh uvin, nanga kona jam mang ding ahi ti chu la. Motbung ho koma, napao nakhel lou le Satan jou pouvin ite kati. Thadou pao kicheh tah khu. Thadou pao thengset Motbung ten tho khu, thilha nona dai thei mama lou chu. Nahung doh jing a phal o kiti chu thei mama lou chu. Napotdoh jing a phal o kiti chu Satan hon hung imu ta ding e ti. Ahilou chun nataona hi Diabol jepna ti kei jang phat in! Nazareth Jesu min in phat tang! Ti ngai ji kati. I melma khat bebahar nei ta. Napotdoh jing a phal o kiti chu ti potdoh. Na. Asa, phat in! Ataona phat dan chu chu chu. It's warring. Warring against demonic kingdom. Satan alenggam tana ahi chu, suhna ahi chu, douna ahi chu. Hijeh a chu taona thupi ahi chu. Hallelujah. Warfare ahi chu. Pakai Jesu Gethsemane hon a taova chu vele chun, aul thisan a long ahi chu, gal ahi chu la. Mi kol khat atao teng le, kanu hi ve ta, lekha helou, lekha theilou. Bible jong avet theilou, la jong akivet theilou. Ahivang kanu kaphah lou piu chu lhagao a. Aha, na ha chu. Kapa navo ahile, kot kikha khum a, kapa phatmona seilou chu, taona nei chu. Thilha le kapa hoitah kithoa kanu ajo lou. Amen, ati hung doh a lunglhaisel a bu athuhpi le, kapa jong acham lou a, kanu thu tha nung thotho. Neh thia. Ibola jo ham ti chu hoitah kavetna le kanu hi woman of prayer chu. Ahinkhoa kanu a kajil doh hi. Alung adon jongle tao, ahahsat jongle tao, chilum melcham a jongle tao, kapan athei da chu chu chu. Nangai ha vale, changpang a natao, anchang nasol le natao, bu neh kol le natao. Khatvei tao a itao le kichai ta chu, ipi ham vel lam, vel lam, vel lam ta kapan athei da. Kanu nathei da le va tao. Ahivang Pathen kathangvah chu. Kanu hatah a va tao a tunia Pastor Solal hi. Tuni chan gei na masang uva kadin jou ahi. Kanu thi ta, kanu taona chu thi lou pi chu. Nathi di chule, nadam sunga nataona ho hi, van gam a, lei a, natoh di chu, taona kiti hi thi ngai lou. Biren in eitha thei chu, taopa kei hi. Nang jong natha thei chu, amavang nadam sunga, naji nacha ding, natu son gei a da nataona chu. Biren ho, Meitei ho, Arambai ho tha thei chi lou chu. Kei proverb bang chu, "No one can kill my prayer." Kataona hi koima chan atha thei lou. Even God, Pathen in jong atha lou ahi chu taona hi. Nadam lai a natao ding, nathi nung jongle, vana nataona melchihpa Pathen in, nataona ga chu, natu nacha chunga phattheiboh nalai ding. Hiche chu het ngai chu lem. Ithaset lou diu chu kakipah in. Mi lhomcha khat kikhom dia keiho kakigot nung uva hijeh a nang kikhop doh chu kipa um kasa leh jenge. Taona hi athupi in. It is warfare. Diabol toh kibotna ahi, Diabol toh kidouna ahi. Kakipah e, Christian khat natao lou uva le, na insunga chu di, freedom napeh chu Satan koma. Nalo lo neilou vo. Natha nom le nithat in la. Nalo lo neilou. Kahe le neh nom le neh lou. Keini neh nom le nineh lou ti nei su. Kaose ho koma nanop le nipat uvin la. Nalut nom nom le lut in lang ti nei su la. Natao teng le chun Pathen nanga dia gal asat ding chu. Rom bung 8 chang 31 ipi asei, "If the Lord is for us, who can be against us?" Pakai ho lama pan le koi ham dou thei ding. Koi ho lama Pakai apang ham, natao teng le Pakai nanga pang ahi, nang lama pang ahi. Hallelujah. Hijeh chun itao diu ve tuni jan. Sei ding tamtah aume, aum mana, kasei khovah ding ahipon e. Tua point thum kasei. Point lina, chai tang kate. Prayer is inviting God into my business. Kahinkhoa toh ding, bol ding, tham ding, kanei jousea hi Pathen invite kabolna ahi. Hallelujah. Psalm 50:15 in, "Call unto me in times of trouble. I will deliver you, you will honor me." Hesoh gentheina, hahsatna nathoh tengle neihin kouvin, ken nang kahuhdoh ding, chutengle nangin neichoi ding ahi ti. Pathen thangvah in umhen. Thanom lou a. Eiho hinkhoa, ibol, itoh, itham, ibol nom, itoh nom jousea hi, Pathen jong hi pang nom ahi chu, hallelujah. Hallelujah. Why chu hallelujah nasei thei lou ham? Phalasi le KBC, Phalasi le KBC Mother Church hi chu. Aya, i mother ho jong ateh behseh teng le vang chet jou lou chu. Pi jong le. Kakipah in a. Hallelujah. Amen. Ti te ong. Kasei hi dih nasau le, ahi e, ti jong hi, thil ho na ngainom lou chu. Ne tia. Ken kathusei hi adih e, amen, nati u thil ho in, kitho to ta ve ta. Jam jing ta. Na. Hallelujah. Thil ho na tho thei lou chu, eihon, khat in sei a khat in, amen, iti teng, apang khom ta ve. Ading khom ta ve, ti nei chu. Eiho chu nai le, mi lunglut tah thu ingai khu, ipi asei khel em ta, hoitah a kinga a kit chu kati. Chu khu le, jucha ko a, jucha hung doh ko na, kichang a, kikhen go to thakhat chu. Na. Hello de. Thutah kasei a, apha kasei teng le no chun, amen, nati teng le chun, gal kisah ding ve chu kati. Satan ho khun, ha pang khom ta ve, ti nei chu. Hallelujah. Amen ti ta. Amen. Kol toh na kineu hin tin amen jong hi gingdom man asei u ngai chu. Kol a cheng ho jah dia ho. Amen! Songkul langa ga ho na dia ho. Amen! Ti le. Songkul langa ho ho. Abu neh pet tauva ahile, akong jouse. Akhup athal a le jong kon ja he. Na! Hijeh chun, achaina kaiya. Leiset chunga hi boina tei teng le, tua hi tekah khat na, cycle se tai, Meitei kou thei talou, car se tai, Meitei kou thei talou. Eastern Motor teni kou kou jeng chu. Khatvei lah khat na, ka servicing phat nita, ka car khu athah ahi jeh a khu, servicing phat kichai ta chu. Senapati ka kibol chai thotho chu, jongle, in kol kol jeng chu. Nungah khat um ve ta, contact eibol ji khu, Eastern Motor a. Pabung ata, hoi, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯣ ꯁꯔꯚꯤꯁꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦꯅꯦ꯫ Uncle ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ, ata. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯣ, ꯍꯥ? Kati le, Kuki kahi ahin hetdoh phat a, sorry, sorry, uncle, ati chu, nui tho chu mai. Mai, nui tho e chu. Ama gel dan a chu, Naga ho jong isah mai thei chu da. Ama jong kipah tah. Hello, uncle, good morning, ata hoitah in kou chu ken jong, hoitah kasei chu. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ, kati le. Uncleꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯣ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯟꯒꯗꯧꯕꯗꯨ ꯃꯥꯟꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡ ꯇꯧꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯔꯚꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗ, ata, kadeidan le. Nungah ama ahi jeh a chu chomkhat kaga dei le. Ama jong, sorry, sorry, uncle, ata koi ta chu. Kuki ahi het phat na chu chomkhat hung kihoupi nom talou. Leta, i kou thei talou chu, ahi chu Meitei te chu melma u soh ta chu. Lou ham. Satan hi i melma a kou kou ngai lou chu. Tu na that dinga hung kiti ho hi, i melma ho chu, eihon i tem ngai lou chu, i that dinga kikou ho chun, kou kou ngai lou a hung chu. Pathen vang ahile kou ngai a chu. Nin kou in ati chu la. Hijeh chun taona man teng le Pathen in invite kibol ahi sopite ho. Pathen thangvah in um hen. Tunin i khosung kahepoi, na insung kahepoi, na mimal hinkhoa boina nanei le thipbeh in um in Pathen kou ta. Ken gal lai nupi ho koma, atao ji nahet jongle mo kauvin kati. Vo Pakai, asei ji ahi vo kai, pha, mo ka jeng kati chu. Akou e kati chu. Akou chu kou poupou leu chun, a grammar dih le dihlou le, sentence dih hih jongle, mo kan kap jeng lou chun Pathen um thim thei lou ding kati chu. Hijeh chun Pathen kikou kiti hi thupi ahi. Taona nei diu ahin, keima kaina khatvei taona nei utin.